Dipor kaham hai hai tini kok sana mu cuman engke ani kesan video nui man khana je baby Tripura mokol nu ya ngai Nepal haste wo tai waisa lokoroni chubamung man khangke lokoroni chubamung baino Nepal haste wo haino hai bini mokol treatment khainan bagai video ke sama ko kok rijak tongo tai lukoro bakabang ma comments khailaka account number baksa app sikura ja baksa rang dain mane dana ringa tongo boni phone pay tai gpay number salai mane kabang ma ang nukha comments bisingo haifana ang reply to reply malia pia ang brok ba ase communication kreiba ase krengai maya brok bi gpay phone pay rok noro hori maya abun bagai na karsano tini orono ang video maklaika jaga kreiba noksingo karen kreib lengke camera basang ne krei ani ang jaga yo mai ke system mai block system ke nujai koma sakan roni beskango actually mankha broni gpay number ang mankha bini munai ni baby Tripura ni bini munai tongo bini gpay number ang ri bano je chubana musunai chubai man khatabok botabok already no Nepal haste bo tabok bini mokol treatment khaijana bagi bo thangjak bo tarigo bo thang sai me abole imas on thango imas bisingon bo thangjak khoroksa blogger khainai bron loge thango bo bron kisa help khaina bagai loge thangjak bini mung to aro mention khaina thanglia kenrok short video bini aja again kesam video mo kisap ranai tabok je ketal update je ar jaga mokol naijan bagai thangmani operation khainan bagai tamo khaijanai saimia ada hamno hamude phaino noni chubamung mankhe borok noni chubamung tongkhangke to kaham treatment khaijang nai hanai borok asa khayo nasing tongnai norok jaram nasing tong bini mokol hampar mu chungai rok subai mano tabok bini munai ni number gpay number ang ri bano subai man khatabok 작업도 되게 많구나. 왜 이렇게